Мӕ зӕрдӕ цы зӕгъӕни, дӕсӕм иуӕндӕсӕм ӕмбырд у, мӕнӕ ирон адӕмы ӕмбырд, ӕппӕт ирон адӕмы. Чысанӕй Мӕздӕгмӕ Къобызылдӕй Дыгургоммӕ. Ӕмӕ ахӕм ӕмбырд нӕ уыди, ахӕм ӕмбырд нӕ фембӕлд, ӕмӕ алы дыккаг лӕг дӕр-иу рацыди, ӕмӕ-иу Къоб тырсы Хъуды комы фыдбылызты кой ракодта. Абон нӕ хъуыды дӕр ничи ркодта. Мӕ мӕ зӕрдӕ цы и, кӕд нӕ адих кодтат, адих кодтат, уӕд ӕй мӕнӕ ахӕм ӕмбырд иу хатт зӕгъӕм, ахӕхцӕ кӕнӕм, нӕ нӕ хъӕуынц. Ом нӕ мӕсгуытыл, нӕ кувӕндӕттыл гуырдзиаг тырысатӕ ныссагътой, ныссагътой. Мӕнӕ арӕнтыл дӕр уадзгӕ нӕ кӕнынц. Стӕй нӕ уадзгӕ куы кӕной, уӕддӕр куыд хъуамӕ бацӕуӕм мӕ гуырдзиаг тырысамӕ куыд хъуамӕ кувон? Уой тыххӕй ӕз абон уӕ рӕстӕг нӕ хӕрдзынӕн, мӕ уын нӕ зӕгъдзынӕн, афтӕ бакӕнӕм, уфтӕ бакӕнӕм. Афтид хъӕуы цы? Ис ӕвзӕрст адӕм, депутаттӕ Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты. Мӕнӕ адӕмы номӕй сӕм басидӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм, мӕнӕ къамис скӕнут, мӕ ёзы фарстады райхалыныл бакусут ӕмӕ йӕ паддзахады цур сывӕрут, ӕндӕр ницы, ӕмӕ йыл кусой. Ӕмӕ афтӕ нӕ, ӕмӕ сын загътой, ӕмӕ бакусут, фӕлӕ сын алы мӕй дӕр фӕрсӕг куы уа, ӕмӕ цы бакуыстат, ӕмӕ цӕмӕй уӕм фӕкӕсын, ӕмӕ цы уын бантысти, мӕнӕ уыцы дӕсныйад кӕм и, ахуырад кӕм и, цӕмӕй додон уыцы фарстатыл кусой ӕмӕ йӕ райхалой. Цӕмӕн зӕгъын афтӕ? Иумӕ дыууӕ хатты нӕ ӕмбӕлдыстӕм Мӕскуыйы дӕр, Лавровы кусджытӕ, Путины аппаратимӕ дӕр. Мӕ иу афтӕ дзырдтой, а как уырыссагӕй загътой, а какое вы видите решение вопроса? Мӕ сын хъуамӕ йӕ райхалӕны сӕ цуры рывӕрай, ӕмӕ дын ӕй дӕ цуры сывӕрдзысты. Фӕлӕ сын ӕй зӕгъын хъӕуы. Афтӕ хъӕргӕнын нӕ хъӕуы, мӕнӕ тыхстыстӕм, хъуаг стӕм, фӕлӕ дзурын хъӕуы. Бӕстон ныхас, бӕлвырд ныхасӕй. Ӕмӕ Иосиф куыста афтид бакусӕн ис, ис ӕвзӕрст адӕм, ӕмӕ йо юридикон зонынад кӕмӕн и, йодон хъомыстӕм йеддӕмӕ никӕмӕ хауы. Дыууӕ Ирыстоны хауы ис парламент, ӕмӕ цӕмӕй къамис скӕной ӕмӕ йоуыл кусой. Йойыл мӕ зӕрдӕ зӕгъын и, мӕ устыр бузныг. Абоны кӕрон бахъӕнинаг ӕмӕ фыстой Цӕмӕ домӕм, ё цы домӕнты хсӕн, мӕнӕ йӕ цы загътон, уый дӕр дзы хъуамӕ фыст уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд раст Бузныг, ӕмӕ уый тыххӕй загътон ӕз. Ныссӕфыс мӕ дӕуы секретариатмӕ, цӕмӕй чиныгмӕ хаст ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Бузныг, бузныг. Остановление морального.